Idaton ku ken ka o apo ti kararag ku. Agtalekak ken ka, Diyos ko, di mo'y palubo sa maparmekak ken maibabainak. Di mo'y palubo sa dagiti kabusor ko laisendak. Saan na maparameg dagiti agtalek ken ka, ngem maibabain dagiti mangbusor ken ka. Isurong kanyak dagiti daldalan mo, o apo, wen ipakaammo ida kanyak. Agtakder tayo lahat, kakapsat. Managparabor kay managayat unay a Diyos,
Agyaman kami, Apo, iti napinta sa bigat, kay impaay mo kada kami, tapto makaumay kami iti balay mo, ket sangsang kamay sangagdayaw ken ka. Agyaman kami iti pigsa, iti nasaranta abagi, kinatal na panagpanpanunot, kay inted mo kada kami iti makadomingo. Sika kumangarod, Apo, iti kankanayon nga mangiturong kadagiti bibiyag mi. Kadwaen na kami ita, nga bigat, kasing kami manen manggigan dagiti sasaob nga pagbiagan mi. Lugatam dagiti puso ken panpanunot mi, ket isagana na kami, ngalak amin dagitoy nga panurot mo. Kumaadda ka kumangarod, Apo, iti mensahero mi ita nga bigat, ken kadagiti amin nga aramatem nga instrumento ita nga serbisyo. Maminsan pay, Apo, umasidag kami ken ka, ket tumawat kami iti pamakawan, kadagiti nagkurkurangan mi iti padami a tao nang runaan iti sangwanam. Dagitoy, Apo, iti dawat, ken pakinakem mi, tinasamit nga naga ni Jesus. Amen. Si tayo amin, iti kararag nga amami. Amami nga dakas sa dilangit, madaydayaw kumay tinagan mo, umay kumati pagaryam, maaramid kumati pagayatam, no kasano sa dilangit, kastamit iti daga. Ited mo kadakam, iti taraon mi, tinaldaw, ket pakawanen na kami kadagiti basbasol mi. Akasmet pamakawan mi kadagiti nakabasol kada kami. Ket di na kami yek iti panakasulisog, no di ket nilisin na kami iti dakes. Takukwam ti pagarian, ti panakabalin, ket ti gloria nga agnanayon. Amen. Palagipan na tayo ni Juan nga Evangelista, gapu iti kastaunay a panagayat ti Diyos iti lubong, inted na ti bugbugto nga anak na tapno ti siya sinuman ang mamati ken kuana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Ta saan nga imbaon ti Diyos ti anak na ditoy lubong tapno ukumen na ti lubong, no diket tapno isalakan na. Aramaten tayo nga rut daytoy akan ito iti naulimek a panagkonpesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabailan na ngagparintumeng kadagiti na isagan nga pagparintumengan dita sangwanan ti pagtugawan nyo. Ket kabayatan itinalinaay nga panagtuktukar daytoy organista tayo. Ket iyebkas tayo babaan itin tayo panagkompisar iti sangwanan ni Apo. Agkararag tayo. Manangispal ken managparabora Dios, anang ipaay ken nangibaon ken ni Kristo Jesus, abugbugtong nga anak na. Tapno, pudno asaan kami ang maikari ken kagapu kadagiti basbasol mi wenno paglablabsingan mi. Isungada kami manen iti sangwanam magpakpakaasi dawat iti kaasit parabor apam makawan mo. Pakawanin na kami kadiapo ket dalusam ti kinarugit mi. Tapnon maikari kami ti pagayatam. Suruan ken kibinen kami amagna iti linteg mo nga gayat ken ka kadagiti padami ken iti iglesiam. Amen.
sikating pagnaenhan. Amen. Intayo nga rod, maimatangan kakabsat. Iti panakapasged, iti umuna nga kandila, iti Adbiento, babaan iti pamilya, iti Gabriel. Ita ti una Domingo ti Adbento. Ti kayat na sa uen ti Adbento ket sumangbay. Iti kastoy panawen isot panagsagana iti sasangbay ni Kristo. Maysa pamuspusan ti panagsagana ti yaay ket isot panagaramid kadagiti ararkos akas iti panangpasged iti kandela. Tapnon palagipan tayo no anya iti regalo nga impaay ni Kristo ditoy lubong. Dagiti ararkos iti Adbento ket makabadang kadatayo amang lagip iti regalo ni Kristo. Iti arkos a nagbukel ket mangiparangarang iti awan nagrugyanan na ken awamet patinggana. Daytoy iti pakalaglagipan tayo nga iti Dios ket awan rugina ken awan patinggana. Uray pay iti ayat ken dunguna. Iti silaw ti kandela ket agrangrang kada Domingo iti kastoy a panawen ti Advento amang palpalagip kada tayo ani Kristo isut silaw ti lubong. Ita pasgedan tayo nga rod ti kandela tinamnama. Dagiti Israelitas idi ket namnamaen da dagiti karkari ti Dios atong palen na dagitoy. Kankanayon na nga ilaslasat ken isispalen ida kadagiti kabusorda. Kastamet ti kapadasan tayo itang naisalakan gapo kenkwana. Isut gapuna amamati tayo launay kadagiti karkarina babaen ken Jesus a mangukom iti daytoy alubong tapnon agari nga awan patinggana. Tinamnama ket kaslasilaw amang lawag iti kasipngetan. Numamatitan matmatan tayo analaing ti silaw ti kandela, intay rambakan tinamnama nga adda ken Kristo Jesus. Agkararag tayo. Agyaman kami ken kao Diyos, gapu itinamnama nga impaay mo kada kami. Kiddaw mi akabayatan iti panagururay mi kadagiti karkarim apudno a sumangbay ken Kristo nga umay. Ket silalatak kami a madalunan na. Badangan kam nga rod apo ita nga aldaw ken iti inaldaw a panagrukbab mi ken ka. Tapnon maidingan mi dagiti sasaom ket maibingay mi met daytoy anamnama kadagiti sabali. Daytoy tikid daw ken kararag mi itinagan ti maysa at naipasngay jay Bethlehem. Amen. Umay kakadakang Emmanuel, talukatam ti Israel, wagururay ken kapo, ingat yay ti anak mo, pagragsak ka, Israel, umay ken ka ti iti umuna nga kandila,
iti adbiento ket pinasgedan. Ket daytoy iti hudyat wenno rugi itintayo panagsagana. Panagsagana iti iyay ti maysa nga isut na pateglaunay nga urayan tayo. Isu nga iti daytoy nga kanito kakabsat, kabayatan itintayo panangururay kadagiti karkari ni Apo tayo, ket pasangbayan tayo man titunggal maysa, nga dadtoy kada tayo, ket no kasano tayo nga pasangbayan ket kablaawan tayo iti tunggal maysa, iti naragsak na imbag ken natal na abigat. Naimbag abigat yu amin kakabsat. Kastamot kanyak. No kasano tayo nga intay kablaawan titunggal maysa nga daditoy kada tayo kakabsat ket nang nangruna met o ipangpangruna tayo met ngayon tayo kablaawan dagiti adda kadagiti pagtainganda dito'y lokal ken kastamot iti abroad. Tamu tayo launay nga iti kastoy nga kasasaad tayo ket adupay dagiti agam-amak nga kaskino na kidi adang angawik nga kabsat tayo toy. Ang angawik ko nakakabsat kastalaunay mati kadiket mi nga kun kuna kanya agam-amak ka nga umay ti simbahan ngim na mapangkatapalengke mapangkadtamol ket uwagas kun kuna katawa. Ngim no mampay kasta kakabsat nget adupay lang met dagiti awang kabailan na wenno agam-amak pay nga umay ditoy nga makipulapul kada tayo. Ngem no mampay kasta pagyamanan tayo taadda kadagiti pagtainganda nga makipagmaymaysa kada tayo. Ket da kayo kakabsat nga da kadagiti sa bali nga nasyon naimbag nga rabii naimbag nga malem ket awaten nyo no kasano iti naimpapusuan nga panangkablaaw mi kada kayo. Ket sapay kuma ta itik tultuloy nga kastoy nga aramid ni Apo ket inggana ket agkakadua tayo wenno agtitipon tayo. Ket kaya tayo mangarod nga kablaawan dagiti kakabsat nga simmangbay iti panagkasangay ken kastambat iti aldaw iti kalaysada. Kas kagangay diakon nga maysa-maysaan no di ket i-plus lata ni Ryan. Ryan, paki-plus mo nga yung ating mga birthday celebrator at yung ating mga umabot ng kanilang pong anibersaryo ng kasal. Ito po mga kapatid, ang mga may kaarawan, wenno simmangbay iti panagkasangay da, dagita kakabsat. Isu nga iti nagan daytoy nga gimong iti Lucano. Itinagan iti Central United Methodist Church nang nangruna iti nasantuan na nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Adtoy kami nga kumabkablaaw kada kayo kakabsat. Kumabkablaaw iti naragsak ken naimbag nga panagkasangay ken aldaw iti kalaysa. Ket isarsarunumi met dagiti kidkid daw ken karkararagmi. Nga ni Apo Dios kuma iti mangparikna pay kada kayo ken maadda pay kada kayo. Kabayatan iti panangdaldalyasa tiyo iti baro atawan baro abiyag nga isu timpaay na kada kayo. Ket mariknayo iti rag-o ken ragsak nga aggapu ken kuana. Isungan nyaman kakabsat dagiti ni insaganayo ket adtoy kami nga makipagrambak kada kayo itinagan ni Kristo. Wen kayat kung ipakamu kada tayo iti sag magmamano kakabsat nga anunsyo. Iti Disyembre nang nangruna itis tinatawag natin wen kun kuna tayo nga
simbang gabi. Alas 6 iti rabii manipod iti 26 a petsa agenggana iti 24. Ket duwa arabii kakabsat iti naisagana nga para kadagiti Ilocano. Maysa nga layko tayo ti agsao ken daytoy nanumo nga adipenyo. Ti agsao isu nga duwa. Ket napagkamunwan mi ngano sinno kakabsat iti aghos wenno iti agsarita ket isudan tumet ti makaamu kadagiti merienda wenno makan. Iti petsa nga 22 ken 24 ket kakabsat addan na isagana wenno na isurat no anya iti pamerienda tayo akas Ilocano group. Inton 22 ket na isagana wenno na isuratan oray kano sutanghon nga adda puto kasyay wenno adda tinapay diyalaeng ken iton 24 wenno 24 kakabsat ket mabaling nga sandwich ken juice tulatan dayto laeng ti kinyatayo isu nga manipod iti 26 nga petsa maobserbahan tayon ton no mano tim umay agsimbang gabi ta isunto ti isagana tayon to man. Isu nga dawatek dagitoy lay leader tayo nga sapay kumat may kantayo iti gatad na dagitoy kastoy nga aramid ni Apo nang nangrona iti daytoy nga Disyembre. Gatad nga isunto ti panggatang tayo kadagiti kasapulan tayo nang nangrona dayta nga merienda tayo. May kadua nga kahit kung ipakaamo manipod inton bigat November 29 aging gana iti Disyembre 1 ti umuna nga petsa. At danto masangay nga convocation kakabsat iti Philippines Annual Conference ditoy face to face. Ken dagiti lalakay wenno dagiti awang kabailanda agsumdanto. Ngem kaaduan na kakabsat ket addanton umay nga papastor ditoy tapno masanga ito daytoy PAC convocation. Ngem dijay December 31 December 1 kakabsat ket naisagan na nga para kadagiti maoordenahan nga papastor. Ket amok addanto umay nga papastor nga maordenahan nga agapo iti Philippines Annual Conference Cavite. Isu nga no kayat yun to nga masirip dagiti amuyo wenong ingutin nyo nga papastor na dantom amuyo ket mabalin yun to bat nga pasyarin isuda iti daytoy nga petsa November 29 aging ganat December 1. Ken iti may katalo kakabsat ket kas mangig-ig mangtingtingel iti programa ti iglesia nga outreach. Ket nailaan iti maysa nga programa nga masangay iti naka-schedule nga December 18. Daytoy iti panangpanguluan ni kabsat nga Marilog nga addanto maaramid nga kunkuna tayo adopt a family program. Mangisagsagana tayo at least 70 to 80 na pamilya nga mabalin tayo nga bunungan wenno ikan. Iti daytoy kunkuna tayo nga adopt a family program. Nga kas iti naibagakon iti naminsan wenno namindua iti napalpalaba sa Domingo nga numabalbalin ket at bawat kada pamilya nga adda ditoy ket mang-adapt met iti maysa nga pamilya iti mission wenno iti outreach tayo.
Idi kalman pinaprobahak iti konseho. Ket iti konseho ket nila andamot iti bagbagida nga uray iso daket tumulong wenno bumadang. Aging gana nga maibos dayta 70 or 80 na pamilya. Ti kahit nga asawan, bunungan tayo isuda at least kas kuma, kas pangarigan from Molina family to pamilya ng Carolino no kas pangarigan kas nyay. Nga si tayo ti mangyayawat iti pamaskwada. Ti pamaskwa kat mabalin nga maaramat da into no 24 kas pag sasangwanda. Nga mabalin nga ikan tayo ti gatad nga uray nga na ti 500 to 700 ngimno dan tumot kawadwadan nakakabsat ket mabalin yung tumot nga ikan isoda uray man aggatad iti sangarimo. Depende tagapo kadagiti puspusuyo. Balkutin yung tunay ta, bungunin yung tinapintas, ta isunto ti iyawat tayo wenno ibunong tayo. Isong madamdama kakabsat ket adan ni bakit di talikod. Mangbunot kayon to noon yan to nga pamilya iti mabunot yo ket isunto ti kanyo. Dagitoy ti kayat ko nga ipakdaar kada kayo wenno ipakaam mo kakabsat ket sapay kuma. Ta itintayo panangidaw dawat ken Apo Dios am amin dagitoy ket addan tupay nga iparikna na kada kayo ken iparukpok nan tupay tinananay ken aglaplapyas nga bendisyon na ken parabor na. Amen. Ti umuna ang may basa kat masarakan ti Jeremias 10:33, Kapitulo 10:33, versikulo 14 tinggana 16. Ket kastoy ti kunana. Kinuna ti Apo, dumtengen ti tiyempo apan ang tungpal ko iti kari kadagiti Israelita ken kadagiti Hudyo. Iti dayta a tiyempo, mangpili akto itegbalin nga ari ngagtawd ti kapututan ni David. Aramiden to dayta nga ari ti naimbag ken nalinteg iti entero a daga. Intun dumteng dayta a tiyempo, maispalto dagiti tattao ti Huda, ket agbiag to as tatalged dagiti umili ti Jerusalem. Daytoy to ti panaganda ti nasyon ken syudad da. Isalaka na tayo iti Apo. Takper tayo am amin kakabsat. Iti pakasarakan, iti pakaibasaan, iti ebanghelyo ni Apo tayo ng Jesucristo. Babaan iti panangisurat ni Lucas, iti kapitulo 20 maysa, manipod iti 25 bersikulo, aging gana ti 36 akastoy iti masarak tayo. Adanto dagiti nakakaskas na awa pagilasinan iti init, iti bulan, ken kadagiti bituen. Dito'y daga, masikuranto dagiti nasyon, gapo iti buteng da iti danarudur, iti baybay, ken kadagiti daluyon. Matalimudaw to dagiti tattao, iti buteng da. Bayat iti panagururay da, iti mapasamak iti entero a lubong. Ta mawarwaran to dagiti panakabalin iti tangatang. Kalpasan na, agparang to ti anak ti tao nga umay ti ulep, agraman na indaklan apan nakabalin ken dayag. Intun mangrugi dagitoy a mapasamak, tumakder ken tumangad kayo. Taasidegan iti panakaisalakan iyo. Kalpasan sinarita ni Jesus kadakwa na daytoy a pangarig. Laglagipin nyo, ti kayo nga igos, ken dagiti amin na kayo. Apaman ang makita yo amang rugi nga agbulungda, amuyo nga agbaliwan ti panawan. Kastamat nga inton makita yo, ang mapasamak dagitoy amuyon nga sidegan ti pagarian ti Diyos. Tandaanan yo,
Mapasamak to amin dagitoy sakbay amatay dagiti amin na tattao asibibiyag ita. Mapukaw to ti langit kandaga, ngem din to mapukaw dagiti saok. Aganad kayo amangan, numalmes kayo iti nalabes, apanagragragsak. Panangan, ken panaginum, ken kadagiti pakasikuran ti biyag. Amangan no kella at adumteng dayta ngal daw, ket tiliwen na kayo, akas iti palabug. Ta umay dayta ngal daw kadagiti amin na tattao iti amin na lugar dito'y daga. Agsalukag kayo, ket agkarkararag kayo, akan kanayon, tapno adanto nan anayaki radyo nga gibtur kadagiti amin na pasamak, ket oken agtakder iti sangwanan ti anak ti tao. Dagitoy iti sasao ti Dios para kadagiti anak iti Dios. Amen. Diyos ti silaw ko, kendalan apaglaan. Sa o Diyos ti silaw ko, kendalan apaglaan. Amen.
Agyaman tayo manen iti dayta nga nagpintas launay nga saniwang ti kanta nga isut ing kompas di kapsat tayo nga mark at kararag tayo. Umas asideg kami iti arpad mo o Diyos nga mangnamnama nga iti nasantuan nga espiritu ket sukuma iti agtaeng kadagiti puspuso mi. Amang lukat kadagiti laplapayag mi tapno kaming maindingan analaeng dagiti sasaom ket masalimetmetan mi kadagiti bibiyag mi. Isu nga daytoy nga adipen mo nga aramate manen nga agsao kadagiti sangwanan dagitoy nga anak mo. Sika nga rod o Dios iti mangisuro ken nagturay iti biag na. Itinagan ni Jesus amen. Ti panagsagana. Apay kano nga agsagsagana tayo? Tamabalin nga dakilaat nga sumangbay kada tayo. Iti umuna Domingo iti kunkuna tayong Adviento. Ket iti kayat na nga sa uwan iti Adviento kakabsat ket iti iyaay or in English coming. Iya ay wenno adda sabaling bokabularyo iti sabaling luglugar. Iya ay isasangbay wenno isasangpet. Dagiti agduduma nga bokabularyo ti Ilocano. Isu nga ti Ilocano nabaknang iti bokabularyo da. Nagadu mabalin tayo nga aramaten. May parbay may nga tumuktukoy wenno mangibagbaga iti maysa nga banag. Isu nga iti Adviento wenno ti iyaay isasangbay isasangpet. Ket sino nga ro daytoy umay masapul tayo kakabsat nga isaganaan. Wenno anya daytoy sumangbay masapul nga isaganaan. Sino wenno anya? Dagitoy asal saludsod kakabsat ti masapul nga entayo nga rod masungbatan. Wenno makitaan no anya iti sungbat na. Taadula unay iti pakasikuran tayo kakabsat kabayatan iti intay panagisagsagana. Amo yun o daduma ni bakit? Baka ado ti pakasikuran na no, ado ti sagsagana na. Pakasikuran na aman. Ura na kita'y aso. Ura na kita'y chinelas. Nya pa na kita'y. Aming pakasikuran na gladlalo no ada dakkel nga urayan na nga isagsaganaan na. Isungon na daduma kumkumpiyar kami. Nyakit din aya pakasikuram amin. No, kas pangarigan man, adda kastoy nga mapaspasamak kanya, may uray kada kayo. At dami kastoy nga paspasamak. Tay iti panagisagsagana, kadagiti banbanag, ket adula unay iti pakasikuran tayo. Ngem iti kastoy nga panawan kakabsat, adu dagiti pakasikuran, iti kaaduan na kadatayo kabayatan iti panagisagsagana kadagiti banbanag kas kumayti. Panagisagana no anya tinaimas amakan nga maiparabaw to kadagiti lamisaan tayo. Ti problema agisagana katimakan
Ipamulat ta talamesa, lamisaan. Into na adamangan. Agungit ka. Isagsagana na ita. Ganyan to serbi niya, sagsaganam na din tumala kahit nga makan. Nagitidad dumag, gisagana. Sa nga pulo kat duwa nga prutas, nga agbukal. Allah, makitam to dagitay ni prutasin. Nin nalaylay dan. Hantumay nga makan. Aging gana nga biling doon tulatan. Iso nga ado, dagiti pakasiksikuran tayo, itin tayo pa nagisagsagana, kas kuma, iti kastoy ng imbagak, na iimas nga makan, iti lamisaan, napipintas akawes, when no arwaten tayo, kakabsat, nga isunto, iti arwaten tayo, into no Paskwa, when no dagiti special, apadaya. Maminsan laeng, nga isuot munton, when no arwatem, sa munton nga may suot. Malagip muntulatan, dakkel tagbagta, tabagimon, di munton, may suot. Nagpintas, nagngina. Pakarikutan, saan laeng nga dagitoy napipinta sa kawes, ken arwaten na iimas, amakan, itintayo isagsagana, no deket. Adupay kas kuma iti panangisagana, iti napipinta sa pagtaengan. Ti ado a problema a makitkita. Ngayon siguro ba nga problema? Masisiim ti ado, nagpipintas la dagiti balbalayan, dagiti membrong pastor, nagdadakkelan, tad adigida, nagpipintas, tiluglogan da. Ngim apay nga ta, dahi ta pundasyon malang ti iglesia yo, wenot simbaan yo kat di malaeng nga matarimaan. Agub-ubo, iti bubong, wenot ti galba. Dagito nga banbanag ti mabobserbasan dagiti kaduan. Isu nga itintayo panagisagsagana kakabsat ket adu dagiti pakasikuran takayat tayo nga papintasen dagiti pagtaengan tayo kayat tayo ti maaddaan iti napipinta sa luglugan ken adupay dagiti banbanag nga iso itintayo isagsagana ngem kabayatan itintayo panangisagsagana kadagitoy adu iti pakarikutan tayo. Numampay kasta malagip ko iti maysang istorya iti maysa nga tao. Nga daytoy nga tao ket mabalin nga nabasbasa yumuton iti istoryana awan sa balin no ni John D. Rockefeller. Si John Rockefeller. Maysa a tao nga idi kabaybay idi panawon na ket maysa nga kabaknangan ditoy lubong. Isuna kakabsat ti imuna nga bilyonaryo iti pagilyanda. Ta idi agtawan ni suna iti 25 igemnan iti kadadaklan nga oil refineries ijay Amerika at the age of 25. Ken daytoy nga kadadakkelan nga refineries ket at the age of 35 kakabsat 90% kadagiti amin nga oil refineries ija Amerika ket igemnan at the age of 35. Nagbalin ni suna nga kabaknangan na tao ditoy lubong dayta nga panawen. Idin panpanunutin na kakabsat
Nga inton agretiro na kunkunana at the age malabit na 58 kunana. Daytoy nga kabaknang ko. Kit isuntot te mangipaay iti power. Ken syakto te mangigem daytoy nga lubong. Dayta iti kunkunana. Ngem iti kastoy nga panggep ken panangisagsagana daytoy nga tao na di John Rockefeller kakabsat. Dumteng imapay ken kuana iti naidumduma nga sakit at the age of 53. Bilyonaryo. Adu tinsagana na nga kumkumpanya nga banbanag nga isu iti mangi duron ken kuana tapnon agsabali iti galad ken mangipaay ken kuana iti power nga mangigem iti sangalubungan. At the age of 53, imapay ken John iti sakit. Daytoy nga sakit ket kiniyag kalbo. Amin nga buok na ket naawan. Ken kanayon ngagsaksakit iti entero abagbagina. Nagkalbo. Ngem iti maysa nga karigatan nga kasasaad na kakabsat. Gapu iti kabaknang na nagigimas iti may sagsagana nga makan. Ngem ti problema na, ti kayat laeng iti bagina nga maawat nga makan, ket kagudua ti supot nga sesplex ba yan, yung cracker, ken may sa baso nga gatas. Nagrigat na kasasaad kakabsat. Bilyonaryo ka, igimo ti kababaknangan, wenno business, iti lubong. Ngimdi mo makan, iti kayat mo makanan. Takagudwa lang nga biskwit, ken may salaeng nga baso nga gatas, iti mabalin mo nga kanen. Isu nga kuna iti doktor na malabit nga ikangka iti may nga tawen, nga iti lasod iti dayta nga tawen, kit aggibuston day tabiyag mo. Adataning iti biyagnan nga may sa atawan. Gapu iti dayta ni John ket saan nga makaturturog. Adu dagiti pakasikuran iti bibiyag na kadagiti insagsagana na laununay nang nangruna iti kinabaknang. Ket kasano ko na iti maysa nga dayari na pudno nga igim mo iti biyag, ay iti business iti daytoy nga lubong. Ngem saan mo gayam nga igem iti biyag mo. Papanan na amin dagitoy. Isu nga iti maysa nga bigat nga nasapa nga nariing ta saan nga roden nga makaturturog unay. Inayaban nam amin nga manager, CEO, abogado, nga isuda iti mga pangpangulo kadagiti adu nga impatakder na akum kumpanya na. Idin nimbagana kadakwada iti kastoy pudno nga igim tayo iti business daytoy nga lubong ngem saan tayo nga igem iti biyag tayo. Iti kunana. Isu nga itata nga aldaw mangisagana kayo iti dakkel agatad taipaay tayo agpatakder tayo iti foundation nga mangtulong mangbadang kadagiti hospital, kadagiti mission iti iglesia, ken kadagiti agkasapulan, ken kadagiti researcher. Dagiti scientist. Dayta iti inaramid ni John
kabayatan nga urayan na ti igigibos iti biyag na iti maysa nga tawen. Isu nga iti dayta nga panawen kakabsat, iti dayta nga imbilin na kadagiti amin nga mangipangpangulo iti kumpanya nga impatakder na, ngayon sagana na. Ijay nga natuklasan, nakaaramid da iti kunkuna tayo itatanga pinisilin. Di kumpanya ni John Piller, babaan day tanga pundasyon nga ni kana iti panakabalin wenno inikan na ti pondo dagiti researcher nakaaramid iti agas nga pinisilin nga isut ti panang ag-agas kadagiti adu nga saksakit kas kuma iti TB, tuberculosis nagiyay. Anya pay dagiti daddo mga maagasan na ti malaria, diphtheria, dagiti nga banbanag isu nga maagasan dayto nga penicillin nga isu nga na research na ibuangay iti dayta nga research nga isu aggapu ti pundasyon na. Ket kas talaunay kakabsat iti panangipateg ni John Piller iti kastoy nga aramid sa anen nga iti panangipateg kadagiti insagsagana na nga isut mangiduron ken kuana nga iggaman iti sibubukel nga lubong iti pagari ken iti panagsabali nga galgalad wenno ugali. Amuyo ni John Piller ket natay. Ngim iti saludsod kakabsat no 53 tapos indikan ti maysa nga tawen iti doktor iti biyag na ket siguro 54 kun tayo nga natay. Ngim tagayam kabayatan nga aramiden na iti kastoy nga pangbadang kadagiti banbanag nga pagayatan iti Dios. Aglaing kadaal daw iti biyag na ket agsabali ti riknana. Pumigpigsa, sumaysayaat. Isu nga isu na ket natay iti tawen nga 98. And that is John the Rockefeller. Isuna ti imna nga kabaknangan iti kumpanya na iti nakaaramid ti penicillin ken adu dagiti iglesia tayo mission ti iglesia tayo nga nagboom nang nangrona ijay Amerika. Kakabsat iti biyag daytoy nga tao ket isut ng riing kadagiti kasasaad tayo wenno kasasaad iti kaaduan. Ket agpaisulaunay nga adu iti pakasikuran tayo iti daytoy nga biag kabayatan ti intayo panangisagsagana dagiti banbanag ngem masapul a maikan pategna no kasano tayo nga maisagana iti biyag akalkalikaguman tayo ti biyag nga agnanayon iti sidong ni Apo Dios nga awan patinggana ti ayat na. Isu nga iti daytoy nga bigat kayat ko kakabsat nga maibati kada kayo wenno maindingan nyo ti dua a banag a kabayatan iti intay panagururay iti isasangbay iti kangrunaan iti biyag tayo awan sa bali no de ni Apo tayo nga Jesucristo. Daytoy adwa a banag ket awan sa bali nga isu daytoy iti bagbaga daytoy intayo imbasa itatay wenno nangigan itatay. Isut panagibtur
kadagiti agdama apas pasamak. Ken iti kang runaan, iti panagkarkararag, iti amin a panawen. Ti panagibtur, kadagiti paspasamak, nga intayo mapadpadasan ita, ken kang runaan na, iti panagkarkararag, nga awan puksat na. Tinagan ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu. Amen. Intay nga rod manggigan, iti na isang sangayan nga kanta, dagiti ubing, ket kabayatan na, maawis tayo nga idaton dagiti pagkapulo, karkari, sagsagot, ken datdaton a pagyaman. Mabalin tayo met nga aramatin ti online banking, babayan ti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Yung awit ng mga bata. Intay nga rod kantaan iti maudi nga imnaryo ket no siya sinuman kada kayo kakabsat. Iti ngayngayangay nga idaton na iti biyag na wenno adda dagiti kalkalikaguman na iti bibiyag da. Ket mabaling nyo iti umasideg ken nagparintuming iti sakaanan ni Apo. Tai daytoy ket idawat tayo ken kuana. Nangini nangem toy biya manubot ko ti pangyari ka daram mangugas kanya
asideg nakladitarpan, inaldaw ken oras na itapik sa marikla, day takad apuayan, tiadag na nayon kanya. Dito'y lubong tinulwa, ibinen na kat itindanan, nuwag talekaken ka, tibag na akjak maiwawa. Inaldaw ken oras na itapik sa marikla, day takad abuhayan, tiadag na nayon kanya. Kakararag tayo. Iti inaldaw wenno titunggal kanito. Nga adu o Dios iti pakarikrikutan daytoy nga biag. Tano daduma ken kaaduan na saan mi nga ammo no anya ti isagsagana mi. Wen pudno launa yung apo nga malmes kami, wen na mabartek kami, kadagiti banbanag nga dadito'y lubong. Isu nga mapukaw mi, kadagiti panpanunot. No kasanumi nga ikan o Diyos ti pategna, iting kami panangisagana, iti adda nga nasaysayat abiyag, iti dennam. Gapo iti daytoy adtoy kami nga umay iti arpad mo wenno sa kaanam. Dumawdawat iti kaasim mapamakawan. Tapnon iti kasta, iting kami o Diyos, iyasideg iti arpad mo, ket maikari kami, gapo ta dinalusamam amin, nga kinarugit mi. Adtoy dagitoy anak mo. Anang ibingay wenno nangipulang o Dios kadagiti banbanag nga isut impaay mo kadakawada nga parabor. Dagiti pagkapullo datdaton sagsagot. Nga isu kuma o apo iti maaramat mi tapnon addan tupay nga agwarnak. Itinasantuan anagan mo ken iti panangiwawam kadagiti bibiyag nga insalsalakan mo iti daytoy nga lugar ken iti sabsabali nga lugar babaen iti daytoy nga iglesia. Ket sapay kumata bendisyonam amin dagitoy ken kang runaan na dagitoy nga pinagtalkam nga anak mo o Dios nga paysula unay nga nagtalek ka kadakwada ket mapagtalkan damet apudpudno. Tasid isuda o apo, ket sirarag-u a siraragsak, ken silulukat dagiti dakulap da, ken iti bibiyag da. Nga mangipaay dagiti kang runaan, nga isu o Dios, isu ti pagrebengan nga anak mo nga agayayat ken ka. Paraburam iti bibiyag da, iti nananay nga parabur o Diyos. Ken kastamet kadagiti ni kamkameng iti pampamilyada. Dagiti pagsapulan da, ket kan kanayon mo o Diyos ang iingungutan kadagitoy. Wenno apo pudno launay nga adu dagiti banbanag nga isut nga kami pagyamanan. Tadaytoy nga rudterumbeng kas kumadag iti anak mo nga simangbay iti panagkasangay da kan aldaw iti kalaysada.
Kas kumadagiti anak mo, ngayon pulang mo, ti karad-kada, tapod no launay, O Diyos, ngayon ikat mo kadakwada. Dagiti banbanag nga mangparparigat, nga kas kumati panagsagsagabada. Ken kastamat, kadagiti anak mo nga do, dagiti kasapulan da, O Diyos. Nga isut, impaay mo, kas kuma, kadagiti talugadeng, ken iti sirib, tapnon dagitoy nga banbanag isunto o Dios ti pagbatayan da. Nga ang ginggat iti inda panagisagsaga na iti biyag ket maaramat danto am amin dagitoy. Isungado o Apo nagiti pagyamanan miken ka kas kuma iti giti dungdungwan a pamilya iti tunggal maysa. Rinipet mo o Dios iti sangsang kamaysa nga ayat ken pamati. Inikam iti pudpudno nga sirip tapnon maamwanda. Iti pudpudno nga adal ken pamati nga daytoy katagapukan ka. Wenno Apo kas kumamat iting kami panagtitipon wenno kami panagguom mong manen iti daytoy ang lugar ket pudno launay o Apo. Nga inlasat na kami kadagiti banbanag nga ipagamamakan iti kaduan. Ngem gapo iti parabor mo wenno ti panangiwawam kadagiti nga anak mo. Isungadda kami manen am amin apada-padang agsasango. Agyaman kami o Apo. Sungarod nga iting kami sarsaron no kasano magkidawen mi. Iti kanayon nga kaadam kada kami. No kasano akan kanayon mat nga benbendisyonan iti tunggal maysa nga pagsapulan dagitoy nga anak mo. No kasanom nga pagrangrangan iti rupam kadakwada, tapno na daddantupay, O Diyos, amamatmatan kadakwada, iti pudpudno nga Kristo, nga aggargaraw babaan kadagitoy nga anak mo. Bendisyonam iti biyagda, bendisyonam iti amin, O Diyos, nga pagsapulan da, ken kastamat, iti pamati ket pagtalinaedem, nga si ayat iti puspuso da. Wenno Apo aduunay dagiti banbanag ngem kami dawdawaten wenno kiddawen ken ka. Ngem ammom ti kang runaan no kasano daytoy nga biag nga isu o Dios nga isut isagsaganaan mi iti iyaay ni Kristo ket madanunan na kami asilalaktak nga agar-aramid iti pagayatam. Dagitoy iti kiddaw mi ken Hesukristo nga Apo ken manlubot mi. Amen at amen. Tumakder tayo. Kantayin tayo ti maudi. Dumakdak keltoy ayat ingganat di agibos toy biyan inapan nakaragpan biagag nanayon ti kararwan inaldaw ken oras na itapig sa marikna dayta kada buhaya ti addaak na nayon kanya. Amen. Tiyamaken anak kuma, el Espiritu liwliwat, dayawam nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ko ken ayayatek idaunay,
Intay yung arod pada-pada nga awaten, itinananay nga bendisyon, iti Diyos Ama nga dasa di langit. Iti kankanayon na panangalalwad, wenno ti kaada tinasantuan nga Espiritu, kastamat iti panangispal, ayat ken dungo ni Kristo, isukuma ti madda kadatayo, ita ken iti agnanayon nga wan enggana. Amen. Amen.